Anak Đêga ta FULRO. Anăn hlăm klei Yuăn ñu lĕ kâo bác bỏ kơ klei ñu lĕ drei FULRO. Kyuadah FULRO anăn jing đưm đă phŭn dô anăn mơ̆ng thŭn 1975 truh kơ thŭn 1992. Ñu pia anăn yơr kngan, ñu mdei yơh. Leh anăn jih jang phung FULRO anăn ênao hlăm čar Mi, Canada. Anei hĭn msĕ mơh. Phung knŭk kna Cộng sản Việt Nam, ñu lĕ kơ anak Đêga drei đăo kơ Aê Diê. Leh anăn jih jang phung anak Đêga ñu lĕ đăo kơ FULRO. Ñu lĕ pia FULRO. Snăn ơ ƀuôn sang adei. Phung FULRO phŭn dô anăn jing ñu phung đăo kơ Aê Diê. Msĕ si anak Đêga drei anei đăo kơ Aê Diê phŭn dô drei ngă yang čư̆, yang êa, yang hma mdê, yang anei yang dih. Anei hĭn drei amâo mâo mă bruă anăn lŏ ôh, drei đăo Aê Diê. Jing Aê Diê, jing pô hrih adiê lăn ala, êa ksĭ, tui si ñu čih klei Phŭn Dơ̆ng kdrêč 1, êlan 1 truh kơ êlan 2, êlan 3. Msĕ mơh. Snăn tơdah hlăm jih jang Yuăn ñu, drei pia ñu phung cộng sản sơăi, djŏ mơh hĕ? Kyuadah si ngă ñu cộng sản? Kyuadah jih jang Yuăn ñu čoh ñang sơăi. Ñu čoh ñang sơăi, phung cộng sản Việt Nam anăn ñu pia čoh ñang mơh, phung ƀuôn sang ñu čoh ñang mơh. Si ngă, phung ƀuôn sang ñu dưi mơh pia ñu phung pia anăn cộng sản hĕ? Dưi mơh pia kơ ñu phung pia anăn mă lăn sua lăn ala drei hĕ? Amâo mâo ôh. Ƀiădah phung cộng sản anăn, phung knŭk kna cộng sản Việt Nam, ñu pia đảng cộng sản ñu mơ̆ng phung ñu mthê, phung ƀuôn sang mthê. Djŏ mơh. Snăn anak Đêga drei mơ̆n, snăn mơ̆n anak Đêga drei, anak Đêga drei đăo kơ Aê Diê. Wăt drei nao mă ling kahan, phung nghĩa vụ Việt Nam msĕ mơh, drei ăt đăo Aê Diê mơh, drei knang Aê Diê mơh. Đa đa anăn ñu ƀu mă ôh, đơ phung đăo kơ Aê Diê. Anei hĭn ñu mă jih, wăt phung đăo, wăt amâo đăo ñu mă jih nao bộ đội. Si ngă? Snăn djŏ mơh ñu pia snăn FULRO hĕ? Anăn ñu čiăng mă FULRO dah mŭt ƀơ ñu dah. Snăn. Anăn ñu čiăng mă lăn ala FULRO dah. Lăn ala mơ̆ng thŭn 1975, mơ̆ng Quảng Trị, Quảng Bình truh kơ ñu pia Bình Dương, Đồng Nai ta anăn anei. Leh anăn truh kơ Bình, pia Phan Rang, Phan Thiết ti jih jang kluôm anăn. Si ngă lăn FULRO, si ngă ñu mă lăn FULRO? Lăn FULRO yơh anăn, lăn Đêga anăn. Si ngă ñu mă lăn Đêga? Ih ƀuh mơh. Ñu pia kơ drei đăo kơ Aê Diê đăo FULRO. Ƀiădah anăn FULRO phŭn dô anăn lu phung đăo kơ Aê Diê. Lu, ƀiădah đăo kơ Aê Diê. Čiăng Aê Diê răng mgang, čiăng Aê Diê tuh klei hơêč hmưi, klei suaih pral, klei tŭ hŏng klei knap mñai. Ƀiădah Aê Diê jing hlei Aê Diê? Yuăn pia Đức Chúa Trời là ai? Đức Chúa Trời là một người. Čang ñu yơh cho đời sống và vật chất. Ñu brei klei hdĭp, leh anăn klei thâo mâo kơ drei. Ih mâo mơh hĕ? Mnuih mơh. Anak ñu ƀu rông ôh, ñu rông anak mkăn, ƀu mâo ôh, knŏng anak ñu rông. Snăn mơh. Drei đăo kơ Aê Diê. Ƀiădah Aê Diê pô hrih drei tui si ñu čih klei Phŭn Dơ̆ng kdrêč 1 êlan 26. Leh anăn kdrêč 2 êlan 7. Ñu hrih drei hŏng ƀruih lăn. Djŏ mơh hĕ? Msĕ si rup ñu pô ñu lač, si ñu lač. Kdrêč 1 êlan 26 ñu čih. Ñu lač, hmei srăng hrih mnuih ñu lač, msĕ si rup ñu pô. Snăn mơh, tơdah aduôn aê ƀuôn sang, aduôn aê drei đăp đưm phŭn dô anăn ƀu thâo kral Aê Diê ôh. Anăn anei hĭn, čê thâo ta Aê Diê, đăo Aê Diê. Anăn ñu mă, ñu biên bê bắt bẻ ñu lač tơ FULRO, đăo FULRO yơh. Đa msĕ si ñu mă dŏ băng rôn, dŏ klei ngày 22 tháng 8 dih anăn. Ñu pia anăn ngày anăn niềm tin, ngày bắt ñu pia anăn arăng tơm juă anăn. Ƀuh mơh, mơ̆ng 2019 dih. Arăng công nhận. Anăn ñu lĕ FULRO mơh. Msĕ si UN anei ñu pia FULRO mơh UN anei. Phung UN, Liên Hiệp Quốc anăn. Anăn snăn. Msĕ si ñu pia Nguyễn Đình Thắng anăn, ñu pia FULRO mơh, phung anăn. Phung anăn, phung ñu pia anăn kŏ mjing. Snăn jih jang klei FULRO anăn, ñu mthê FULRO êgao tuč leh. Knŏng anei hĭn anak ƀuôn sang, anak Đêga drei đăo Aê Diê đuč. Anăn kâo čiăng brei bắt bỏ anôk klei ñu lač anăn. Amâo mâo ôh. Amâo tŭ ư ôh klei ñu lač anăn. Tơ ñu lač ƀing Đêga drei FULRO. Jing ñu jih jang djuê ana ñu, jing cộng sản jih. Jing ƀu kơ jing ñu phung Yuăn ñu čoh ñang. Ơ mă, čoh ñang. Amâo mâo Yuăn sa čô, amâo mâo Yuăn amâo čoh ñang, čoh ñang sơăi. Ơ mă, anak Đêga drei snăn mơh phŭn dô. Amâo mâo pô lĕ pô djŏ yang, djŏ yang ôh. Ră pê djŏ yang ôh, yang čư̆, yang êa, yang hma, yang mdê, yang anei, yang dih ôh. Jih jang djŏ yang sơăi. Mơ̆ng mă klei djŏ yang anăn jing amâo tŭ dưn ôh, klei djŏ yang amâo jăk siam ôh, klei djŏ yang amâo klei bi mtlaih, hŏng klei ră pia anăn knap mñai ôh, knŏng drei đăo Aê Diê, kyuadah Aê Diê hrih, Dê lăn ala, tui si čih klei phŭn dơ̆ng. Leh anăn čih klei phŭn dơ̆ng kdrêč 1 êlan 26 ñu lač. Kâo hmei srăng hriê jing mnuih msĕ si rup ñu pô. Leh truh kơ êlan, klei phŭn dơ̆ng kdrêč 2 êlan 7 si ñu lač. Ñu mă ƀruih lăn, ñu hrih mnuih, brui wa. Anăn jing mnuih. Snăn drei ƀuh, mơ̆ng anăn yơh, drei đăo Aê Diê čiăng brei truh klei hơêč hmưi, klei suaih pral kơ drei. Snăn. Mdah ñu thâo klei đăo Aê Diê, tui si Khua Yang Yêsu djiê tlâo hrei ƀiă lŏ hdĭp. Ñu huĭ drei đăo kơ Khua Yang Yêsu. Ñu huĭ drei, kơ lăn čar drei srăng kgŭ wĭt hdĭp lŏ. Snăn ñu amâo sŏng lĕ ôh thẳng vấn đề. Ñu lač drei anăn FULRO. Ñu lač drei đăo amâo mâo công nhận ôh. Ƀuh mơ̆ ñu lač. Lu klei mnêč phung knŭk kna Cộng sản Việt Nam. Ñu čiăng mdjiê drei. Anăn anei hĭn, klei anei jing drei hmư̆ leh. Hlăm jih jang phung knŭk kna Cộng sản Việt Nam ñu lač kơ drei FULRO, đăo Aê Diê thuần túy, mdah ƀu thuần túy ôh, ñu FULRO mơh. Snăn ơ đơ phung dôk hlăm čar Mi. Đơ ayŏng adei mĭt wa hlăm čar Mi dih. Ih hmư̆ wĕ kơ klei knŭk kna Cộng sản Việt Nam ñu lač kơ drei FULRO. Đa đa mâo mnuih ñu wĭt hlăm čar Việt Nam dih, ñu čiăng mâo klei êngiê čiăng ñu đuč, ñu lač Cộng sản Việt Nam amâo ngă sat ôh. Knŏng ñu đuč. Ƀiădah ih thử wĕ, lông wĕ. Ih čiăng mă wĭt lăn ih, ih blŭ sat kơ ñu, či blŭ sat ôh, ih blŭ kơ ñu, kyuadah ñu msĕ si lĕ Việt Nam, lĕ đảng độc tài, đảng cộng sản anăn, ñu srăng iêu ih mă bruă hŏng ñu tơdah ih wĭt hlăm čar Việt Nam. Snăn mông anei jing klei kơ phung Yuăn, phung knŭk kna Cộng sản Việt Nam, ñu krăng lač drei FULRO. Anăn drei anăn. Knŭk kna amĭ ama drei phŭn dô anăn. Ñu pia anăn amâo thâo ôh kơ klei drei đăo kơ Aê Diê, anăn drei đăo Aê Diê ñu pia drei FULRO mơh. Pơ hmei anăn, sa drei anei, hmei mnuih mrâo anei đuč. Msĕ si FULRO đuĕ mơ̆ng thŭn 1992 leh. Ră, ñu pia anăn mdei leh, anăn ñu ăt lŏ đuĕ nao FULRO, đuĕ nao phung roh, đuĕ nao phung sat, đuĕ nao phung amâo jăk siam ôh. Anăn kơ phung mơ̆ng Mi dih anăn, phung jih jang ƀơ dih anăn. Ih thâo yơh, ih msĕ mơh, ih amâo mâo phung siam, jăk siam ôh, ñu pia FULRO. Ñu pia phung kdơ̆ng ñu, Yuăn pia anei si. Ñu pia, Yuăn pia anăn. Phung ñu pia anăn, ñu pia lưu vong, ñu pia. Si kơ pô lưu vong. Drei thâo yơh. Leh anăn kâo čiăng brei ih dih sa ai hrăm mbĭt kơ klei rŭ mdơ̆ng anei lăn čar Đêga drei. Čiăng phat kđi, čiăng phản đối anôk klei kơ phung knŭk kna Cộng sản Việt Nam lač kơ Đêga drei FULRO. Anăn, kâo čiăng pia bác bỏ anôk klei ñu lač anăn. Drei amâo tŭ ư ôh, drei có thể drei mă bruă prŏng ti anăp drei, drei kiện ñu ti quốc tế. Kyuadah ñu lač kơ drei FULRO. Drei amâo djŏ FULRO ôh. Phung quốc tế công nhận Việt Nam đàn áp tôn giáo, đàn áp ñu pia anăn về nhân quyền. Tơ̆ juă hŏng klei anăn, klei đăo, tơ̆ juă hŏng klei hdĭp anak mnuih. Ƀiădah anăn ñu kơ lĕ anak Đêga drei FULRO. Anăn tơdah anak Đêga drei hlăm čar Mi dih, tơdah jing ih sa ai hrăm mbĭt, čiăng klei anei ñu pia anăn mă bruă hlăm knŭk kna, hlăm pơ tač êngao dih, pia anăn kiện kơ Việt Nam. Tơdah Việt Nam lĕ anak Đêga drei FULRO. Ƀiădah phung quốc tế lĕ kơ ñu tơ̆ juă hlăm klei đăo, dua anăn hoàn toàn Yuăn pia khác biệt. Snăn mông anei čiăng brei klei anei čiăng brei jih jang ƀuôn sang drei thâo. Lu mnuih čiăng hlue phung knŭk kna Cộng sản Việt Nam. Mă bruă kơ knŭk kna Cộng sản. Ƀu čiăng mă bruă kơ anak Đêga drei, mă bruă kơ anak Cộng sản Việt Nam. Tơdah ih nao đăo Hội Thánh Tin Lành Việt Nam miền Nam thuần túy hĕ. Tơdah ih ƀuôn sang hĕ. Truh hruê ih mâo klei hŏng ñu, kyua bi găl hmam dê mdah. Djuh êa lăn anei lăn dih ñu pia ih FULRO mơh. Tơdah ih nao kiện cáo ñu, ñu pia ih FULRO mơh, jih jang anak Đêga drei FULRO sơăi, kyuadah FULRO phŭn dô anăn, phŭn khăng krŭ anak Đêga drei. Khăng krŭ anak Đêga drei čiăng kơ mâo lăn, čiăng kơ mâo čar, ƀiădah đuĕ mthê mthê kyuadah phung knŭk kna Cộng sản Việt Nam tiŏ ngă, tiŏ mdjiê, tiŏ blah, anăn kơ đuĕ. Ƀiădah FULRO phŭn dô anăn, phung đăo sơăi, đăo Aê Diê. Ƀu mâo đăo, snăn ñu lĕ anăn đăo phung FULRO. Ñu ƀuh leh, tăm hmư̆ leh, arăng mdei leh kơ klei blah ngă, arăng mdei leh klei phao ktuang, arăng mdei leh kơ klei ngă FULRO anei dih, yơr kngan leh, đuĕ hlăm čar Mi, čar Prăng, čar Canada čih leh, ƀiădah ñu dôk lĕ nanao FULRO. Klei anăn msĕ si arăng pia bác bỏ klei ñu blŭ snăn. Leh tơdah ñu blŭ snăn, drei ƀuh, drei thâo, leh anăn phung dôk ƀơ Mi dih, phung mă bruă ƀơ dih, msĕ si Y Duen, mdah Y Rong, mdah Khua Mčam. Drei srăng kiện ñu, ñu pia anak Đêga drei FULRO. Drei có quyền kiện ñu. Snăn mông anei jing, klei anei jing brei ƀuôn sang drei thâo. Hlăm jih jang bruă, hlăm knŭk kna Cộng sản Việt Nam, ñu plư đuč anak Đêga drei mŭt lăn anei, mŭt nao lăn dih. Ƀiădah ñu kơ lĕ anak Đêga drei FULRO. Jăk hĭn drei đăm hmư̆ asăp ñu ôh. Msĕ si mrâo anei hĭn kâo ƀuh Huñ Rahlan. Lĕ kơ ai khua Ama Čăm ñu lĕ plư, plač tĕč mdar, leh ayŏng adei ñu nao krư̆, amĭ ama nao krư̆. Si ngă klei anăn, arăng pia ñu myơr hlăm asei mlei ñu, čiăng kơ mâo lăn ala drei ngê. Djŏ phung arăng plư ôh, klei anăn klei ta čiăng. Snăn tơdah phung arăng pia anăn, thŭn 1975 phung knŭk kna cộng sản ƀing bộ đội nao blah ngă djiê anei si ngă, amĭ ama ñu ƀuah mơh hĕ. Phung kei arăng pia anăn Hồ Chí Minh anei hĕ. Ƀuah mơh hĕ, Chủ tịch Nguyễn Phú Trọng anei hĕ. Ƀu mâo ôh. Yơh mơh. Snăn klei ñu mă bruă, klei anăn, klei čiăng kơ êngiê. Snăn mơh, klei êngiê drei ƀuah ôh ayŏng adei drei. Drei ƀuah kơ drei dôk ti hlŭn mnă cộng sản dôk nanao, sa đăm nao dôk, anăn drei ƀu čiăng lŏ ôh. Jăk hĭn drei nao krư̆ kđăl, jăk hĭn drei hmư̆ asăp pô mkăn, hmư̆ asăp ñu. Tui si bruă hlăm hdruôm hră Bruă Ƀĭng Kna, kdrêč 29, êlan, kdrêč 5 êlan 29 ñu čih. Ñu lač jăk hĭn hmư̆ asăp Aê Diê mơh, hmư̆ asăp pô mkăn. Snăn, ih đăm hmư̆ ôh asăp phung knŭk kna cộng sản. Ñu blŭ klei mmih, ñu blŭ klei jăk, ñu mplư drei. Čiăng brei drei ngă sat kơ ayŏng adei drei, čiăng brei drei ngă sat kơ djuê ana drei, čiăng brei drei bi kdơ̆ng hlăm lăn ala drei, čiăng đuĕ nao kơ ñu. Năng mâo lĕ drei mâo lĕ ôh. Snăn mông anei kâo čiăng mtă.